Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Bonsoir, bienvenue sur viremam.tv. À la une ce soir. Aveu de taille de Navin Ramgoolam, le Premier ministre sortant admet qu'il y a des problèmes avec les candidats rouge, mauve à Plaine Verte hier. Il affirme avoir même déjà établi une liste en ce sens. L'Electoral Supervisory Commission demandera des explications à Indira Seebun. C'est suite à la diffusion d'une bande sonore où on entend Indira Seebun promettre de l'argent à une électrice. Michael Sik-Yuen change d'ethnicité en fonction de la conjoncture. Critique signée Malini Sewoksingh, candidate de l'Alliance Lepep dans le numéro 17. Également, en une, Nitin Chinien et la famille Chinien qui interdit à Paul Bérenger d'utiliser la chanson Soldat Lalit Militant. C'est uniquement à Ivan Collendavelloo qui est digne de cette chanson, affirme Nitin Chinien. Xavier-Luc Duval qui lance un appel aux activistes de l'Alliance Lepep. Il faut rester vigilant le jour des élections, mais aussi au lendemain, c'est-à-dire au jour du décompte des voix. Et enfin, notre invité du jour, Koumaren Chetty, candidat de l'Alliance Lepep dans la circonscription numéro 18. Il nous parlera de la création d'emplois. Voilà pour le sommaire. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Merci de nous rejoindre sur viremam.tv. Je vous le disais, Navin Ramgoolam admet qu'il y a des problèmes avec les candidats rouge, mauve. Il dit même avoir déjà établi une liste en ce sens. Le Premier ministre sortant était dans un meeting à Plaine Verte hier. Je propose d'écouter un extrait de ce discours de Navin Ramgoolam. Me ena kandida ki pe dekarbadir, to kone. Ena bann kandida ki ena problem zot mem, me pa vinn dir ou laverite. Mo pe fer enn lalis la zot kandida. Pa enn, pa de, plizier kandida ena problem. En parlant justement de candidats à problème, sachez que l'Electoral Supervisory Commission demande des comptes à Indira Seebun, la candidate de l'Alliance Rouge-Mauve dans la circonscription numéro 10. Vous le savez, depuis hier, une bande sonore est en diffusion. Dans cette bande sonore, on entend Indira Seebun promettre de l'argent à une électrice. Cette bande fait le buzz. L'Express publie aujourd'hui cette nouvelle. L'Express avait révélé la nouvelle hier. Le journal affirme aujourd'hui que l'Electoral Supervisory Commission demandera des explications à Indira Seebun. Une infraction aurait peut-être été commise sous la Representation of the People's Act. Malini Sewoksingh, très critique envers Michael Sik-Yuen. Ce dernier, vous le savez, fait l'objet d'une contestation en cours pour avoir, d'une élection à l'autre, changé d'ethnicité. Michael Sik-Yuen qui a déclaré sur l'affiche électorale qu'il est désormais membre de la population sino-mauricienne. Or, Malini Sewoksingh, candidate de l'Alliance Lepep dans la circonscription numéro 17, estime qu'au fait, Michael Sik-Yuen vise tout simplement un siège de best loser. Malini Sewoksingh répond à Rudy Viramundar. Li pe anbet so elektora. De tout fason, Michael Sik-Yuen pa ti eli an 2010. Li ti rant kom best loser. Donk pou li, sel sime sorti ki li pe trouve. Deza montre ou lintegrite sa dimoun la, ki pena, malerezman. Li pa enn dimoun ki vreman ena enn sinserite. Kouma mo pe dir ou, ou anvi fer lapolitik, ou vinn lor terin, ou vinn avek ou program, avek ou proze, nou vini, nou fer li ansam. Ena Michael Sik-Yuen dan kote, de lot kote, li rant dan enn alians avek bann MMM, ki toultan, zot pas zot letan kritike, pas zot letan dir, denons bann skandal. Azordi, sa bann dimoun la, lot de depite la, inn vini, pe may likou Michael Sik-Yuen, pe dir, nou pran gouvernman. Me ou trouve deza zot bann dimoun ki pena okenn proze. Zot pa interese avek popilasion. Pir, zot sirkonskripsion. Zot interese selman avek pouvwar. Kouma pou fer pou res o pouvwar? Kouma pou fer pou res minis? Kouma pou fer pou res depite? Se tou seki ena dan zot lazanda. Zot pa interese ditou pou kone ki problem lapopilasion. Lafami Chinien interdit à Paul Bérenger et au MMM d'utiliser la chanson Soldat Lalit militant. C'est Nitin Chinien qui le dit dans une déclaration à Top FM. Nitin Chinien qui estime que seul Ivan Collendavelloo qui est digne d'utiliser cette chanson. On écoute cette déclaration de Nitin Chinien. Me pa kone ki'nn ariv dan lespri Paul Bérenger, kot enn alians fer, me mo pa dakor, e lafami Steven Chinien pa dakor ki Solda Militan zwe dan bann meeting Parti Travayis, MMM. Anmemtan, nou pe desid pou lans enn album, Per e Fis, Steven e Nitin. Nou pe donn lepep lamizik la kado. E lor sa album la, ou pou retrouv lasanson Solda Militan, ena osi enn zenerik Vire Mam, ena enn morso ki mo krwar li revelater, morso la mem, li apel Macarena, enn tit. Vwala, lalit kontigne, pa revinn zwe. E apre 10 an martir ek enn gouvernman ki pe bwar nou disan, si ou pa vire mam zordi, be kont li ou pe al vann ou mama later Moris, 10 an zot inn kontrole, me 17 an non. Vire mam, ase zwe Solda Militan, koumans respekte nou parski nou ki pey zot. Sapo a Ivan Collendavelloo, ki'nn oze antan ki enn militan e leve, kit sa lalians pouri la e al ver enn lalians vremem sosial pou tou Morisien. Mo donn li tousel permision zwe Solda Militan la parski li dign de set sanson la. Et justement, Ivan Collendavelloo, leader du ML, également dirigeant de l'Alliance Lepep, qui a donné la réplique à Paul Bérenger hier. Paul Bérenger avait dit qu'il avait honte qu'Ivan Collendavelloo avait fait partie du MMM. C'est Paul Bérenger qui a trahi les militants, a dit hier Ivan Collendavelloo. Il a posé la question aux habitants de la circonscription numéro 19, quelles sont les réalisations de Paul Bérenger pour le numéro 19, alors que celui-ci a déjà été ministre des Finances et aussi Premier ministre. Xavier Luc Duval, leader du PMSD et dirigeant de l'Alliance Lepep, lance un appel aux activistes de l'Alliance. Il faut être vigilant le jour des élections, mais aussi le jour du décompte des voix. Xavier Duval prévient, attention qu'il y ait des fraudes. On écoute Xavier Luc Duval. Enn sel manier ki Ramgoolam kapav gagn sa eleksion la, si li kokin eleksion. Apar sa, pena sime. Fer bien atansion. Nou travay bien sir le 10. Me le 11, zour counting, akoz risk reel ki kapav ena, ki zot kokin nou vot, ki counting la deroul enn fason ki pa korek. Nou bizin fer otan atansion le 10 pou nou al vote, e le 11 dan counting. Nou veye sak vot ki count, papa, sak vot, sak paz ki tourne, sak paz ki adisione, nou fer atansion. Ena dimoun pe dir koumsa, se parski pe met Bérenger Premie Minis ki popilasion pe vire. Mo pa krwar sa. Mo pa krwar sa. Mo dir ou fransman, si zordi lepep finn vire, se parski lepep finn fatige ek Ramgoolam limem. Et notre invité du jour, je vous le disais, est Kumaran Chetty, candidat de l'Alliance Lepep dans la circonscription numéro 18, Belle Rose, Quatre Bornes. Dans l'entretien qu'il accorde à Rudy Viramundar, il nous parle de la création d'emplois. Extrait de l'invité du jour. Job, travay, se ladignite imenn. Ou bizin kapav donn dimoun enn travay desan. Alokasion somaz ki fer? Ou dir enn dimoun, be, li pou al get enn tifi pou li marye, li dir, "Ey, to kone mo gagn alokasion somaz?" Ki arive sa? Sa bann betiz. Pou mwa, se travay, e nou pou al dan le konkre. Ena bann plas, enn parti Quatre Bornes, ok, zot gagn la, pa lasans, zot travay dir, zot aprann, zot resi gagn bann job. Me enn parti Quatre Bornes pe viv osi dan bann sitiasion bien difisil. E sa, nou pou bizin kre enn sant indistriel. Par exanp, dan Lasours. Lerla, apartir de la, ou ena plizier kreno. Ebene akote. Kan ou pran Ebene, ou ena bann devlopman lozisiel, bizin fer Ebene, Lasours vinn enn inkibater. L'intégralité de cet entretien est à visionner, bien évidemment, sur viremam.tv. C'est la fin de cette édition. Je vous retrouve demain pour une nouvelle édition. Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite.